Visa sya vilingi wa maũvoo. Wathanthatũ wa matukũ 16 mweinĩ wa 8 mwakanĩ wa 2025, nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Tũyambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana mũandĩki mũnene silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, Doctor Muia Ndambuki, nĩwaelesya kana silikalĩ nĩkũendeea kũmantha ũsũngĩo kwa nzĩa syonthe ila itonyekanaa kũkũnĩa mũkomo wa atetheesya ma matakĩtalĩ kana manasi ũla ũendeeye. Ũu yũka ĩtina wa kumbũka ũtheinĩ kana manasi nĩmo methĩĩtwe matekwenda ũkwatĩanĩa na silikalĩ kũmina mũkomo ũla ũendee na kũtuma ene nthĩ aingĩ mainyamaa. Atongoi ma ngwatanĩo ya manasi mewetwa kuma lũmbanonĩ ũla wĩtĩtwe nĩ maovisaa ma silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ na ũla ũtwaiwe kwĩoo kwa masaa mbee wa 8. Daniel Mwongela na maũvoo. Mũandĩki wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, Doctor Muia Ndambuki, ndaneena ĩtina wa ũmbano ũsu nũeleisye kana nũndũ wa ũthatya kwona aũngamĩi ma ngwatanĩo ĩsu ya manasi matekwonany'a wendi wa kũmina mũkomo. Ũmũnthĩ nĩtwaneenanĩsya na union ya nurses ĩũlũ wa maũndũ mũonza ala nĩmo meĩ mesanĩ, ala nĩmo maũndũ ala nurses sitũ iũkũlasya. Na nĩenda ũweta kana nĩtweew'ana ĩũlũ wa maũndũ thanthatũ. Ũndũ ũla twatiala tũtew'anĩte namo no ũndũ ũmwe wa promotions. Na kĩngĩ, nĩtwaneenania na union mũno ĩũlũ wa promotions ithi. Kĩtumi nũndũ promotions nĩtwĩthĩĩtwe tũinenge matakĩtalĩ kũka ũvika vau. Ma nurses aa nĩmo amwe methĩĩtwe maibenefit mũno kuma kwa promotions ila tũnenganĩte ĩvinda yĩla yĩthĩĩtwe yĩ ĩvĩtu. Na ĩndĩ tũisiania na mbesa ila twĩ nasyo kana resources ila tũtonya ĩtha nasyo, nĩtwamanenge offer ĩla twĩ tũ afford ta silikalĩ. Ĩndĩ nĩmaleana na kĩla twĩ tũnailĩĩla mesanĩ, na mookĩla mathi na maũngamĩlya discussion yitũ namo vau. Kwoou nĩenda ũweta kana discussion sitũ ũmũnthĩ, negotiation sitũ na union ũmũnthĩ, iinauma na matunda o na amwe, eka kwĩthĩwa matũtia mesanĩ ya kũeleanwa vate ũeleanu o na ũmwe. O ĩvindanĩ yu, nĩwaendeea na ũmakũlya manasi ala mate ungu wa mwavuli ũsu wa Kenya Union of Nurses malike wĩanĩ na kũatĩĩa mĩao ya ũthũkũmi, na kũweta kana nĩvatonyeka makosewa matambya maema ũsyoka wĩanĩ. Nĩngunya wĩto kwa athũkũmi maitũ, nurses sitũ ila inaandĩkiwe ĩvinda ĩkuvĩ, nurses ila syĩ on probation. Let me tell you, mwĩao wĩ very clear. Wĩ on probation, ve syĩndũ wĩka na ve syĩndũ ũteka. Wĩthaa wĩ still under observation. There is no contractual engagement katĩkatĩ waku na your employer. Kwoou, wĩ vala ũĩ, manya wĩ on your own from now going forward. Waema kwĩtha vala waĩlĩte ĩtha ũithũkũma kĩokonĩ kya ũnĩ, then nĩtũkwosa ĩtambya. Nĩngũneena ĩngĩ ĩũlũ wa ala ma nurses maitũ mate members ma Kenya National Union of Nurses. Ketha ndwĩ a registered member, na nĩwĩsĩ the process ya registration ũtw'ĩke a member, that process ti process ũtonya ũ shortcut na a simple M-Pesa message. No, yĩ a process. Ketha nĩwĩsĩ ndũ complyĩte na that process, na wĩ on strike, wĩ on your own. Again, you are on your own. Na mwĩao ĩngĩ ndũũngamĩte naku. Wĩ strike-inĩ, wĩ participate na strike, nthĩnĩ wa strike, na ndwĩ member wa union ĩsu. Kwoou o na kwenyu, appeal yitũ nĩ syoka wĩanĩ mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka. Wetha ũte wĩanĩ kwaku kĩokonĩ kya ũnĩ, matukũ 15, matukũ 16, nĩtũũkũkua ta ũabscondĩte kana totiĩte wĩa waku, na ĩndĩ tũyosa ĩtambya yĩla yaĩlĩte. Ũũ ũka ĩvindanĩ yĩla silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ĩendee na ũthingĩla kana nĩmekũendeea na kũthĩnĩkĩa ũndũ vatonyeka kũmina mũkomo ũla ũendee na ũtwaĩw'a. Twĩenda ũweta ĩngĩ kana ta silikalĩ tũinoa nĩ kũendeea na kwĩta union yitũ, tũendee na kũneenany'a namo. Kĩtumi nũndũ mwishowe no lasima tũsyoke ũiiti mwaĩlu masivitalĩnĩ maitũ. Na kwa andũ maitũ, nĩtũkũelewa nĩ suffering ĩla yĩkw'o, na nĩ kĩtuminĩ kĩu tũũkoma tũtakoma, nũndũ nĩtũkwenda strike ĩno ya ma nurses tũminane nayo mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka. Daniel Mwongela, Mũtũngũ TV, kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ. Mũandĩki mũkwatanĩthya kyamanĩ kya UDA na ũla ĩngĩ nĩ mũmbunge wa Mwala, Vincent Musyoka, nĩwendekethie ilovia sya ndawa silikalĩnĩ sya kaũntĩ ikaĩvawa mũvĩanĩ wa ũnyaĩĩkya wa ndawa wa KEMSA kwĩkĩĩthya vayĩ na ũnyivu wa ndawa masivitalĩnĩ. Aineenea Mũtomo kaũntĩnĩ ya Kitui kavindanĩ ka kũkĩlya atwai ma bodaboda, Kawaya nĩwaweta ndeto kana nĩweekĩa vinya ndeto sya President William Ruto sya kana awau ma kũiitwa na kwĩnũka na ala nĩ outpatient mayaĩle ĩva kĩndũ masivitalĩnĩ, vala ĩngĩ waweta kana ĩtambya yĩĩ ya ilovia kũĩvawa kwa KEMSA ĩkatetheesya kũmina ngusanĩsyo ila syĩvo katĩkatĩ wa anene ma kaũntĩ na silikalĩ nene. Yeye mwenyewe amesema, "Mtusaidie. Mkiona popote dispensary ambayo ama health center, umeenda pale, haujalala na unaitishwa pesa yoyote, that is a criminal." Huyo mtu anakuitisha pesa, ni pesa si halali. Jambo la pili, ukishatibiwa, unaambiwa hakuna dawa. Kweli ama uongo? Unaambiwa hakuna dawa. Pesa ya kununua madawa, badala ya kupewa magavana, kwa nini isilipwe direct kwa KEMSA? Na hii madawa iletwe kwa wananchi directly. Pesa ilipwe KEMSA. After all, nyinyi magavana kwani mnatengeneza madawa? Si madawa inatengenezwa na KEMSA na inanunuliwa na KEMSA, na alafu ipeanwe kwa mahospitali na kukuwe na tracking systems so that we ensure kwamba mpango wa SHA, mahali mpango wa SHA uko na upungufu ni mambo ya madawa. Minista mũvĩanĩ wa ũsyaĩĩsya wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩasya kana ngwatanĩo ya ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua ndekwona yaĩle ĩweta vamwe ngwatanĩonĩ masukumiwe nĩ wendi woo ene aiweta yusũĩwe nĩ ũmbaĩ na ĩngĩ ĩtongoew'e nĩ atongoi mavalũkile ũtongoinĩ woo silikalĩnĩ. Aineenea sukulunĩ wa sekondalĩ wa Kĩtondo kĩlĩonĩ mbunge kya Mbooni nĩ kaũntĩnĩ ya Makueni, Murkomen nĩwasya kana Kenya yenda atongoi mena mawoni ma kũtwaa nthĩ ya Kenya na mbee. Kavindanĩ kau nĩwaumanĩa syĩko sya kũnyamaw'a na kũvukw'a kwa amwaitũ, ayumya ũkany'o kwĩ maovisa ala mavithĩlĩlaa syĩko ii, eweta w'onthe ũkũkonanw'a na syĩko ii aĩle kwoswa matambya ala maĩlĩte kĩmĩao. It's a great day for us as we have the government here with us. Praise God. I would like to ask that we all bow our Nini? Wakati Kalonzo alikuwa anaambiwa kuja serikali, huyu mtu wa mashares wa Munyoro alikuwa anatuambia, "Hapana, huyo Kalonzo hakuna haja, huyo ni watermelon, wachana na yeye. Msimpatie akuje serikali." Sasa, niliona juzi wakiwa mkutano, ule mwenye alikuwa anatusi Kalonzo, alikuwa anaambia Kalonzo ati yeye ni cousin. Na sasa ameanza kuwa cousin yake. Hii utapeli ya siasa jameni. Kama alijua Kalonzo ni cousin, kwa nini hakuita yeye wakuje wakuwe serikali pamoja wakiwa ma cousins kwa serikali? So, tuwache siasa ya utapeli. Tuambieni Kalonzo, the safest place to make a difference at the moment ni kwa broad-based government. Mambo ya wasichana ama sexual offences. Tuliambiwa kwamba mambo mengi hapa, kuna mambo mbaya ambayo wanawake wanabakwa, na nilipokuja hata hapa kulikuwa na kesi ambayo ilikuwa live, na pia watoto wadogo wanakuwa defiled. Mimi ningetaka kuwaomba ninyi watu wa Makueni wote, tujitolee kwa umoja, tuhakikishe tumeangamiza ile tunaita gender based violence. Hatutaki watu wanapigana. Pia ningependa kuwaonya machifu, na nimewaambia leo, nilikuwa kwa mkutano na hapo Nairobi, nimewaambia kwamba hakuna arbitration, hakuna kumaliza kinyumbani kesi ambayo inahusiana na defilement ama ile ubakaji ya watoto, ubakaji ya wamama, ama mambo ya gender based violence, watu wakipigwa ama wapigane, hiyo hakuna kesi ya kumaliza kwa kinyumbani. Lazima hiyo ipelekwe kotini, mtu aandikishwe taarifa na apelekwe kwa DPP na astakiwe kotini ili achukuliwe hatua ya kisheria. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kathiani Robert Mbũi nĩwenda silikalĩ yĩkĩe mũvango mũlũmu wa kũĩva mĩsyĩ ya ene nthĩ ala maaisye mathayũ moo ĩtina wa kwathwa nĩ maovisaa ma volisi ĩvindanĩ ya maandamano. Aineenea Kathiani kyathĩnĩ kya kũnengane syeki sya makundi nĩwaweta kana ũte na kũmaĩva vena vata silikalĩ yĩvathane na mũtuo ũsu wa kũaa mũika. Aithingĩla ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwe ũkwĩsa kũvĩndũa ũtongoi wa nthĩ ya Kenya na kwovosya ene nthĩ kuma mathĩnanĩ ta aa methĩĩtwe mayoneka. Boni Mũtĩsya na ĩlivoti. Robert Mbũi akomanĩte na makundi kũmanenga ilovia sya kũmokĩlya maũndũnĩ ma kĩũkwati, aweta kana vai vata o na ũmwe silikalĩ yaĩsyaĩsya ya mũika kũawa, na silikalĩ yũkĩla na kwasya kana nĩkũĩva mũika ala moaĩtwe. Andũ ala mevo vandũ va ũtethya syana na kũmethukĩĩsya, wĩa woo nĩ kũtũmina syana. Na ndyĩsĩ, nĩw'a maisye yu nĩmewĩva. Na nyie no ngwenda ũkũlya ĩkũlyo, nũndũ vaa naĩtye syana itatũ. Rex Masai, vaĩ o nenyu tũimũthika vaa Kamũtha. Na twathi twathika etawa Erickson Kyalo Mũtĩsya. O vaa Kĩsekinĩ. Ndio mũsyĩ. Na ve mwanake onathikiwe o Kalilũnĩ, o mĩtũkĩ. Kamwana ka form 3, ka myaka 17. Kaathiwe mũthenya wa Sabasaba. Na kaathiwe nĩ mũsikalĩ. Na kooawa. Yu nĩw'a ĩ, Kasongo aisye ĩ, andũ asu nũkũĩva. Yu nĩenda ũkũkũlya ĩ, mwenda syana syũawe kenda? Aiendeea na ũleana na mokũmũ kuma kwĩ atongoi silikalĩnĩ kana no nginya mũika kana ene nthĩ ma Kenya mathwe na mavuti ĩla kwĩna mathĩna. Ĩndĩ syana sitũ ko malondu, aĩ mwenda mũthĩnze. Tunasema hatutaki mtulipe pesa ya watoto wetu. Tunasema muwape ama mtaua wengine. The only consolation you can give us as Kenyans is to declare you shall not kill any other. Yes. Lakini tuko na hofu. Rais mwenyewe anasema, ukiwaona, piga risasi. Alafu anasema, piga risasi ya mguu. Kwani ukipigwa mshipa hii hapa katikati ya mguu na risasi, utakufa ama hutakufa? Utakufa. Waziri mwenyewe hata alienda akasema, mkiwaona hapa, mpige risasi, watu wakakataa. Aendeea na ũweta kana nthĩ ĩno ya Kenya yenda kũtongoew'a nĩ mũndũ wĩna ũtũĩka mwingĩ. Mũyumbe ũyũ nĩwenda silikalĩ ĩkĩthĩana nĩyamina syĩko sya ene nthĩ kũawa. Vaa mũyumbe Mbũi ateũvĩnga mũvango wa silikalĩ wa kũĩva mũika ala moaĩtwe. Kwa hivyo mimi nasema hii serikali, sababu mumeua watoto wetu, leteni compensation, lakini museme pole na museme hamutaua tena. Ndio. Sasa mkifanya hiyo, tukubaliane na nyinyi. Mumalize hii miaka 2 bila kuua mtu, alafu muende, tutawapatia nafasi. Ndio sasa muonyeshe vile serikali inapelekwa. Serikali inataka mtu mcha Mungu. Yes. Wa ukweli. Wacha wale wa Shakahola. Mcha Mungu wa ukweli. Na sisi tuko na kijana aina hiyo. Tunataka mtu ambaye hana madharau. Yes. Hawezi tukana watu. Na tuko na mtu ya aina hiyo. Yes. Tunataka mtu amesoma masomo relevant na uongozi. Yes. Na tuko na kijana aina hiyo. Yes. Tunataka mtu ako na experience ya kutosha ya kupeleka serikali vizuri. Mtu ambaye wakati alikuwa kwa ofisi, watu wa Kenya walikuwa wanafurahi. Yes. Na tuko na kijana aina hiyo. Sasa Nthĩnĩ wa ũneeni wake nĩwakũlya mbaĩ ila ingĩ sya vaa Kenya, ethĩwa nĩsyĩkwenda ũtongoi mwaĩlu, no nginya syĩyũmbany'e kũkũna kura. Aikũlya ene nthĩ onthe ma Kenya kũkwata mbau ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ vaa Kenya. Tunasema Wakenya wote mkubali. Kama mnataka Kenya ipone, 2027 tuamke asubuhi mapema, tuweke kura kwa kikapu ya Stephen Kalonzo. Kalonzo akichukua uongozi, mambo ya kuua watoto itafanya nini? Itaisha. Mambo ya kushika watoto nyara itafanya nini? Itaisha. Mambo ya wizi ya mali ya umma itafanya nini? Itaisha. So, hakuna kitu ingine tunaomba, tunaomba tu mtusaidie tupeleke Kenya na mbele. Na mnakumbuka wakati Kalonzo alikuwa vice president, vile ambavyo Kenya Kenya ilikuwa inaendelea vizuri. Uchumi ulikuwa umeimarika, Kenya ilikuwa inasonga mbele. Central yonthe measya mwana wenyu nũtoete. Coast yonthe measya mwana wenyu nũtoete. Western measya mwana wenyu nũtoete. Ilovi yĩ o vaa Ilovi. Ona ve nduka ũtatewa chai, ũtaĩtye one term. Ĩĩ, ve mũndũ endaa ũkowe, sema one term ama chai hautapewa. Andũ maisye mũndũ no enũka. Nĩ kenda Vision 2030 ĩla waetete na Kibaki ĩendee, syana sitũ itetheke. Kaũndĩnĩ ya Masaku, Kathiani, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. President William Ruto easya kana oyu nthĩ ya Kenya nĩyĩũngamĩe kĩũkwati, kĩndũ kĩla kĩũsukumĩa ũtandĩthya na maũthũkũmi kwa ila. Aineena kavindanĩ kala wakomana na atongoi kuma kaũntĩnĩ ya Kisii na Nyamira, nĩwaweta kana silikalĩ nĩyambĩĩsye mĩradi kauta ya kũkĩlya amũika. Aiweta kana amũika 100,000 methĩwa mainengwa 50,000 kĩla ũmwe kwambĩĩsya viasala kwĩyũkĩlya kĩũkwati. O ĩngĩ easya kana Kenya yenda atongoi mena agenda sya kũmĩtwaa na mbee, ĩndĩ ti agenda site na mĩvango. Kubaliana na nyinyi, hatutaki siasa ya hewa bure, hatutaki siasa ya makelele bure, tunataka siasa ya issues, ya mpango, ya sera, ya plan. Kama mtu hana agenda, kama mtu hana mpango, hawezi kupatiwa nafasi ya uongozi, kwa sababu Kenya tunachagua viongozi kulingana na mpango yao, kulingana na sera yao. Kenya ilichelewa miaka nyingi kwa sababu viongozi are not accountable. Mtu hawezi kusimama vile nimesimama hapa na kusema, "Tulikubaliana hii siku ya uchaguzi, hapa ndio nimefikisha." Hapa, "Oh, Ruto must go, oh, sijui nini." Niko na mpango bora kuliko huyu, nitafanya hivi na kufikisha pale. Wananchi wataamua. Hizi tukiongea hapa, tuko na pesa ya kusaidia vijana 100,000, 100,000. Kila kijana tunataka tumpatie shilingi 50,000. Vijana 70 kutoka every ward in the Republic of Kenya. Vijana 70. Na tutafuatilia mpaka ward. Vijana 70 kwa kila ward kwa Republic of Kenya. Tunataka tuwapatie 50,000 wale wako na biashara ndogo ili wainue biashara yao. And next month, mwezi wa 8, mwezi wa 9, next month, tutaanza kupatiana hizo pesa, na mimi mwenyewe nitasupervise kuhakikisha kwamba hizo pesa zimefika kwa vijana. Yetu ya pili ambayo nimetengeneza kwa ajili ya ajira ya hawa vijana ni program ya digital jobs. Hapa Kenya, we have the best human capital. We must find opportunities for young people in Kenya, because they are talented, to work not just in Kenya, but to work as a global workforce. As I talk to you, nikiongea na nyinyi sasa, tuko na vijana 182,000 wanaofanya kazi ya digital jobs, either kwa Jitume Lab. Ndũkathi vaasa, tũkwĩthĩwa twĩsyokethya na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Endeea kumya mawoni maku kũkonia maũvoo maitũ kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya Facebook na YouTube na kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Ndũkathi vaasa. Ũtanu wa mũĩmi nĩ kũtheka mbaka ĩkũmbĩnĩ na ũyĩkĩa mbeũ mũthanganĩ wĩthaa wĩ na wĩkwatyo. Nĩkwasakũaniwe, nĩtwasakũie, yĩĩ, atongoi thanthatũ kuma nthĩ mbaka ũla wĩ ĩũlũ. Kwĩ amwe maitũ makwatĩte yĩana ĩũlũ wa yĩngĩ, ĩndĩ angĩ ndeto syoo nĩsiũvithwa. Wakyumwa ũũ tũendete wa matukũ 17, metho maitũ twĩelekelya nthĩnĩ wa kaũnti ya Masakũ na ũsisya matambya ala Mwandu Mũkumwa, ngavana wa kaũnti ya Masakũ, Wavinya Ndeti, ũvikĩĩte kwondũ wa kwaĩlya mathayũ ma andũ a Masakũ. Tũikunĩkĩla mĩvĩa yĩ kĩvathũkany'o, kĩw'ũ nĩ thayũ, Kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩw'ũ, silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ nĩseũvĩtye mĩng'eeto kana ngome mbũsĩnĩ syĩ kĩvathũkany'o, kwĩnza masilanga na ũthengeesya kĩw'ũ kwa nzĩa ya mĩveleki. Ai o w'o, matambya aa nĩmaĩlĩtye nĩma nthĩnĩ wa kaũnti ya Masakũ, asya lĩu mesanĩ, mũingo ũyũ ũngĩ, mbesa iisyoka mĩvukonĩ, maũndũnĩ ma ũiiti, kuma ndawa, mĩio ya ũthũkũmi, na kwaĩlangya kwa masivitalĩ. Kĩsomo nthĩnĩ wa kaũnti ĩĩ ya Masakũ kĩ mbee, isyũsitĩwa nĩ ũthĩĩka lĩu iivika ilasinĩ, iyĩthĩa mama e mbee. Amanyĩw'a maitiana na kĩsomo kĩĩ kya ũkua lĩu, mayĩthĩana na mũvango wa ũmatemeleela ũtũĩka yĩĩ ungu wa walany'o wa Machakos Youth Service. Oyu kaũnti ya Masakũ nĩkumĩla nesa nthĩnĩ wa makanyw'a ma aingĩ maũndũnĩ ma kĩ-spoti, iwanza nzeũvye na ntheu nesa, o kũu mĩvango yĩendee na kũiwa kwondũ wa kwaĩlya inengo sya ana ma Masakũ. Nĩ kana tũthiane nesa ĩũlũ wa matambya ala mavikĩĩtwe nĩ silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ kwondũ wa kwaĩlya mĩkalĩle na mathayũ ma andũ a Masakũ, tĩkomane wa kyumwa ũũ wa matukũ 17 ma mwei ũũ wa 8, mwaka ũũ wa 2025, kwambĩĩa saa 2 sya ĩa mawĩoo, vaa Mũtongoi TV. Lilikana, kĩlungu kĩĩ kĩũka kwaku kwondũ wa ũseo wa silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ, ungu wa ũtongoi wake Ngavana Mwandu Wavinya Ndeti. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masakũ nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ, nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana, nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano, nĩ Wote Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu, nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa City Food, vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710 65 65 65, kana 0733 28 28 49. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792 792 553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa wa kwambĩlĩlya. Kwambĩlĩlya matukũ 11 mwei wa 8 twĩ Makĩndũ Sky Go Shops kũthengeana na Police Post, kũthengeana na Total Petrol Station, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving. Wa kelĩ matukũ 12 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na East Mart Supermarket. Wa katatũ matukũ 13 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 4 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 5 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 6 twĩ Mũtomo kwa Francis Yanda Motha Stage ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũisonga na mbee, nĩ kana mũandĩki mũteneka mũvĩanĩ wa nthama na ũthũkũmi Belio Kipsang nũlũlũmĩĩlya mbunge kana vai lovia mbau kwĩsĩla mũtandaonĩ wa silikalĩ wa eCitizen kuma wambĩĩw'a mwaka wa 2014. Avikĩte mbee wa nzama ya mbunge nene na maũndũ ma ũsyaĩĩsya wa nthĩnĩ, Kipsang nĩwaveie ĩtheka ũvuya na nzeke sya kana ve ilovia syaĩte mũtandaonĩ ũũ, aiweta kana eCitizen nĩyolete mũsũanĩo wa ene nthĩ kũvanga lainĩ na ĩngĩ kũlinda myanya ya ũng'ei wa malĩ ya mwene nthĩ. You can buy a Mercedes Benz, you can buy a Toyota. When you take it for service, it doesn't mean that Toyota owns it or Mercedes Benz owns it. So it is under the same principle that we are actually operating. What that we have put to you. Anything that is outside will be doing. The movement of certain things have to be as positive to move this thing forward, as opposed to Hii eCitizen kazi yake ni kupata pesa through 222 222. Inafuata hiyo pipeline, ina land kwa, na Silas, my colleague in government said that once this money arrives, we have more than 22 banks where we have collection accounts, and then we have settlements account. Nobody, I want to say it again, nobody, including even ourselves as a state department, touch that money. We are just a pipeline. The money goes to where it is supposed to land. And where all government money is supposed to be in is at the National Treasury. All the others, all the rest of us, Ministry of ICT, e-Citizen Services, my State Department of Immigration and Citizen Services, we are facilitators. We facilitate the process. And as we facilitate and Kenyans pay for that facilitation or collect that money, it only goes to the National Treasury. Yale ambaye tumekubaliana na wizara, sababu hii eCitizen ina function under jambo linaitwa Public Finance Management System 2012. Kulingana na ile huduma ya eCitizen, ni huduma kubwa sana, na tulisema lazima tutunge sheria kabambe ili iweze kufanyia wananchi kazi. Tusiachie tu under Public Finance Management System. We need to come up with a new legislation so that it works for the people of Kenya. Twĩlika iwanzanĩ nĩ kana mwene kĩvĩla wa nzama ya mũvĩla wa maaũ va nthĩ ya Kenya, FKF, Hussein Mohamed, nũtwaĩsye ndambũka isionĩ syĩ kĩvathũkany'o mũsyĩnĩ wa Ilovi kũkũlya ene nthĩ kũatĩĩa mĩao ĩla yalanĩtw'e mathaũnĩ ma CHAN kwĩkĩĩthya nĩmaseseea nthĩ ya Kenya ĩkakwate ũkũno kuma kwĩ CAF. Aineena isionĩ sya Githurai na Baba Ndogo, Hussein nĩwendaa asyaĩĩsya kwĩkĩĩthya ala mena ticket nĩmavika kĩwanzanĩ tene kũkũsĩĩa ĩthaũ katĩ wa Harambee Stars na timu wa Zambia. Aiweta kana ala mate na ticket meloele mũvĩla nthĩnĩ wa mĩtandao na meketĩkĩle kũtũla mĩao ĩla yalanĩtw'e kwĩkĩĩthya nĩmatetheesya timu wa nthĩ ya Kenya kũkua ũsindi mathaũnĩ aa ma CHAN. Nake President William Ruto aineena kwĩ ũmũnthĩ nĩwamesũva Kenya kũlũlũmĩĩlya mĩao ĩĩ. Ĩthaũ ya Harambee Stars na Zambia yĩtwaĩwa vo mũthenyanĩ wa ũnĩ kĩwanzanĩ kya Kasarani Stadium. Kama rais wa shirikisho la mpira la Kenya, Tumeweka mikakati ya kuhakikisha tumeuplift ama tumeinua mpira yetu mashinani na pia at the national level. Tafadhali, mashabiki, mutusaidie. Mutusaidie tusije tukaharibu ile kazi nzuri ambayo tumeanzisha na hii serikali mpya ya mpira na hii serikali ambaye pia imetusaidia kuweka Harambee Stars katika hali ya ushindi. Na hiyo ni serikali yetu na His Excellency the President na Cabinet Secretary wa Sports ambayo wamejitolea zaidi kuhakikisha our boys are comfortable, kuhakikisha our boys are catered for, kuhakikisha national team imepata everything that it needs to perform. Na si mumeona performance? Musifanye tubaniwe kama hauna tikiti. If you don't have a ticket, please watch from the fan zones, watch from home, watch from your favorite social joint. Lakini kama uko na tikiti, kuja stadium mapema, ingia asubuhi na mapema ili tusiwe na shida yoyote. Kwa hivyo sisi tunaomba msiruhusu yoyote atuharibie sifa ya Kenya, aharibu sifa ya Harambee Stars. Msiruhusu mtu yoyote aweze kutuletea zile sanctions za CAF tena. Hatutaki zile sanctions. Pili, tuko na mechi kati ya Kenya na Zambia pale Kasarani. Mimi nawaomba Wakenya, tafadhali tusichome mechi. Tuhakikishe ya kwamba tuko na taratibu kufuatana na sheria ya CAF. Na nimeambia kaunti ya Nairobi na wizara ya michezo waweke fan bases, tutaweka cameras, tutaweka mahali wananchi katika city, sehemu tofauti tofauti, ili wale ambao hawawezi kufika Kasarani kwa sababu hakuna nafasi, pia wapate nafasi ya kuona mechi hiyo in different parts of the city and country.